Khristu sungah a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni-in ah Paska hun nipi kal nihna sungah kigin ni. Lungdamna Lai Siangtho Pasian kammalte simkhawm in ah, tuni-in Pasian thu, lungdamna thu a thakin ah i kikumkhawm nuam hi. Tua ahih manin ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho ahih leh John a lian 6, a neu 16 panin ah 21 ciang i sim masa nuam hi. Nitak hong tun ciangin a nungzuite tuili ah paisuk uh a, gunkuangah tuangin Kapernaum khua lamah a pai uh hi. Tua hunin khua mial ta a, amaute kiangah lah Jesu a tung nai kei hi. Huih nakpi-in nung ahih ciangin tui a kilok hi. Amaute in tai thum tai li bang a hot khit uh ciangin gunkuang lam manawhin Jesu tui tunga hong pai mu uh a, a lau mahmah uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, "Keimah ka hi hi, lau kei un," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute zong lungdamin gunkuang tungah amah a tuangsak uh hi. Gunkuang in amaute painopna mun thakhatin a tun hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Ute naute, khat veivei i mel zong kilaksak zel ni mate. Tua ahih manin ah nisimin ah hih bangin ah Pasian kammalte an bangin ah umkhawmin i kikupkhop tak ciangin ah i lungsim nosuakin, i lungsim na vakin, i heina khempeuh ah nuamna tawh kidimin ah, leitung thu le la ahih leh lungkhamna, sinkhamna tawh a kidim hangin, Pasian thu tawh i kalsuan tak ciangin ah lungnopna, maitainate in ah eite hong tuam den ahih lam tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ute naute, tuni Paska hun nipi kal nihna sungah kigin ni. Tuni-in ah Pasian kammalte, Lungdamna Lai Siangthote i sim khit tak ciangin ah, Lai Siangtho masa, Sawltakte a lian 6, a neu 1 pan 7na sung Pasian kammal tungtawnin ah hanthotna, thakipiakna i nei nuam hi. Ute naute, Sawltak a lian 6, a neu 1 panin ah 7na sungah bang na kigelh hiam cih leh, tua hun lai-in thuzui mite na tam semsem in ah, nisim an hawmna tawh kisai-in Greek kampau Jew mite in amau meigongte kithudon lo hi ci-in ah, Hebrew kampau Jew mite tungah a phunna thu ahi hi. Tua bangin a phun tak ciangin ah, 12te in thuzuite khempeuh kaikhawm in ah, kote in Pasian thu don lo liangin an nek tui dawn tawh kong buai kei ding uh hi, kong buai ding uh kilawm lo hi ci-in ah na na gen uh hi. Tua bangin ah a gen khit tak ciangin ah, nungzuipite in ah, sanggamte aw, note lakah Kha Siangtho le pilna tawh a kidim pasal sagihte teel unla, hih na a sem dingin kote in ka koih ding uh hi, ci-in ah nungzuipite in ah a cian na pia hi. Kote ka hih uh leh thungetna le thugenna, Pasian thu, lungdamna thu tangkonate kong hahkat bawl ding uh hi, ci-in ah hong genkhia uh hi. Mipite tua thu ah lungkim in ah, upna le Kha Siangtho tawh a kidim Stephen a kipan Philip, Prochorus, Nicanor, Timos, Parmenas, Jew biakna pana pawl sung hong lut Antioch khuami Nicholas-te na na teel uh hi. Amaute in ah hih mite nungzuipite mai-ah na na paipih in ah, nungzuipite in tua mite lutungah a khut uh nga-in thu na na ngetsak uh hi, cih tuni Sawltak a lian 6, a neu 1 panin ah 7na sungah i mu hi. Tua bang hun laitakin ah thuzui mite hong tam semsem in, tua lai-a siampi liante nangawnin zong a upna uh khangin ah, nungzuipi sawltakte thugenna tungtawnin ah a upna uh hong khangin Khristian tapidaw hong suak hi, ci-in ah Lai Siangtho masa sungah i zak mah bangin, Tuni hih Lai Siangtho masa tungtawnin ah ei Catholic pawlpi sungah koi bangin ah kimakaih a, koi bangin ah Pasian deihna bangin ah kinungta hiam cih tuni i tel ding le i theih ding thupi mahmah hi. Nungzuipite in ah tua bangin ah an nek tui dawn ah kong buai kei ding uh hi. Kote nasep ahih leh thu ngen ding, lungdamna thu tangko ding, Pasian thu tawh ka buai ding uh hi. Hih nek le dawn tawh kong buai kei ding uh hi ci-in ah nungzuipite in ah deacon sagih na na teelsak hi. Ute naute, Catholic pawlpi sungah a lianbel siampipa, Cardinal, Bishop, Siadaw, Siampi, Phungzi ci-in ah a banbanin ah Topa Jesu nungzuipi panin ah a kizom siampi na a semte i om khit tak ciangin ah tua nungzuipite in ah deacon ci-in ah Topate a huh ding, siampite a huh ding, Pasian nasepna sungah leitung thu le la a buai dingin ah nekna dawnna hi ta leh na khempeuh ah a buai ding, Pasian nasemte a huh dingin ah deacon a kinei ahih lam tuni-in ah i Catholic pawlpi sungah i theih ding, i phawk ding thupi mahmah hi. Hih Sawltak a lian 6 a neu 1-na panin ah 7-na sung i sim tak ciangin ah nungzuipite hun lai-in ah Deacon Stephen, Deacon Philip, Deacon Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, Nicholas te na na teel in ah tuate in ah deacon nasep semin ah mipite tawh na semkhawmin mipite kisapna na, nekna dawnna hi ta leh a kisapna na uh ah thunei ding, thuvaihawm dingin ah tua bangin ah nungzuipite tung panin ah khutngakna ngah za na na kipia in ah deacon a na kipia ahi hi. Hih lai munah ute naute, Catholic siampite pen Pasian thu ah buai ding, thungetna ah buai ding, Missa biakpiakna bawl dingin ah Lai Siangtho in ah a deih ahi hi. Mipite sawlsuk sawlto a na a sem ding hi lo cih pen i theih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi sungah siampi om, deacon om, thuhilhsia om in ah pawlpi upa, pawlpi makai kinei ahih manin tua bangin ah a kizom dimdiam hi in ah ei mun ciat, ei mun ciat ah na i sep ding, ei mun ciat, ei mun ciat ah Pasian deihna bangin i nuntak ding pen thupi mahmah ahih manin ah Catholic pawlpi sungah siampite nasep in bang hiam cih pen thuzui mite nangawn in zong a thei lo mi tampi tak ki-om in ah, Topate in ah ka appointment hong paipih nuam lo, kei vai hong buaipih lo ci-in ah phunna ciakna i neih leh hih Lai Siangtho a thakin ah i sim ding thupi mahmah hi. Nekna dawnna lamah hong buai ding hi lo in ah thungetna, Pasian thu, lungdamna thu tangkonate ah Pasian deihna bangin nuntakna lamah hong buai ding hi a, mipite deihna ah hong buai ding hi lo hi. A zenzen in ah Zomite sungah i sanggam pawl dangte sung bangah pen a pastorte uh buai mahmah hi. Mipi lungkim nadingin a kiteel ahih mah bangin ah Pasian na sem nawn lo in ah mipi na sem in ah appointment a tai nuam tawh, a tuamtuam buai cihtakin buai in ah Lai Siangtho nangawn sim man kei leh kilawm liang hi. Ute naute, tua dan ei Catholic pawlpi sungah tua dan ding hi lo in ah siampite in ah siampi dinmun ah Pasian na sem ding, deaconte in ah deacon dinmun ah deacon na sem ding, thuhilhsiate in ah dhammasia ahihna tawh kizui in ah dhammasia sem ding. Tua bek tham lo in ah nu le pa dinmun a dingte in ah innkuan sungah Pasian na pa dinmun a dingin nu dinmun a ding a i sep ding. Khangno i leh khangno dinmun a na sem ding. Naupang i leh, sang naupang i leh sang naupang dinmun ah Pasian deihna bangin ah na i sep nadingin ah tuni Sawltak Lai Siangtho a lian 6 a neu 1 panin ah 7-na sungah i mu hi. Tua ahih man ute naute, tua bangin ah Pasian na i sep leh khat le khat i sepnate hong lawhcing ding a, kitot kiselnate hong bei ding, hong veng ding, kihawmthuahnate hong bei ding ahi hi. Tua ahih manin tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6 a neu 16 pan ah 21-na sung i sim tak ciangin ah, nitak hong tun tak ciangin nungzuipite tuili ah paisuk in ah gunkuang tungah tuangin Kapernaum khua lamah a pai laitak un ah, tua hunin khua mial ta a, amaute kiangah Jesu lah hong tung nai lo ahih manin ah, huih nakpi-in nung ahih ciangin huih in ah gunkuang na lok in ah, amaute tai thum tai li bang a hot khit uh ciangin gunkuang lam manawh in ah Jesu tui tungah hong pai a muh uh tak ciangin ah nungzuipite in ah sikha a mu kisa in ah, sikha a mu a kisa nungzuipite in ah lau ahih manin ah Topa Jesu in ah lau kei un, keimah ka hi hi ci-in ah amaute kiangah na na hopih hi. Ute naute, Topa Jesu pen sikha bangin ah i ngaihsut khak tak ciangin ah leitung i nuntakna sungah launa hong piang hi. Topa Jesu tawh omkhawm nginge napi, Topa Jesu in ah i lau hun tak ciangin ah eite pen hong veh den, hong vil den, huihpi in hong nawk ciang, zenna sungah i kidiah ciangin Pasian Tapa Topa Jesu in ah i mai-ah hong kikham den ahih lam tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah lau kei un, keimah ka hi hi ci-in ah Topa Jesu in amaute a hopih tak ciangin ah nungzuipite lungdam nuam mahmah in ah Topa Jesu pen a gunkuang sung uh ah na na tuangsak hi. Tua bangin ah gunkuang sung a tuansak tak ciangin ah tua gunkuang pen a tun nading mun thakhat in ah na tung pah hi. Tua mah bangin ah tuni Lai Siangtho tungtawnin ah Topa Jesu in ah lau kei un, keimah ka hi hi ci-in ah nungzuipite a hopih tak ciangin nungzuipite in ah a gunkuang tungah na na tuangsak uh a, tua gunkuang amah le amah tawmin nungzuipite painopna mun na na tun hi. Tua ahih manin ute naute, i pawlpi sung, i innkuan sungah Topa Jesu i tuansak tak ciangin, Topa Jesu i omsak tak ciangin, i lungsim na vakin lungnopna tawh kidimin ah i tunnopna i mavangin i painopna mun kitung thei ahih manin ah tuni-in i innkuan sungah i mabing, i pawlpi sungah lungkhamna i neih leh i innkuan sung, i pawlpi sungah Jesu i tuansak ding, Jesu i omsak ding tuni a thakin ah phawkin ah hih Pasian kammal tungtawnin nang le kei in ah lungnopna, daihna, Jesu tawh tonkhopna, Jesu tawh gunkuang tungah a tuangkhawmte i hih zawh nadingin i upna thakhauhsak in ah Pasian deihna bang i nuntak tawntung zawh nadingin Lai Siangtho Pasian kammalte tawh tha la in ah ma i pankhop zawh tawntung nadingin ah tuni Pasian kammal a thakin ah a kikumkhawmte i hi hi. Tua ahih manin ute naute, a za a ngai mimal kim khat ciat tungah Topa'n lungnopna, daihna thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam hi.